Buenas noches, amigos. Estamos agradecidos a Dios y también a usted por la oportunidad que nos da de entrar en su casa para estudiar con usted, con su familia, la palabra de Dios. Siempre que lo hacemos, tenemos que hacerlo sob la dirección de su Espíritu. Por lo tanto, vamos a orar, invitando la presencia del Espíritu Santo en nuestro estudio en esta noche. Bondadoso Padre, estamos agradecidos por tantas bendiciones que nos has dado hasta aquí, en los estudios que hemos hecho en tu palabra. Ahora, Señor, cuando vamos otra vez a abrir las Escrituras, invitamos la presencia de tu Santo y Buen Espíritu para que podamos entender las profecías de Daniel y que también podamos vivir en armonía con tu palabra. Essas bendiciones nosotros las suplicamos en nombre y por los méritos de Jesús. Amén. Tenemos que ser eternamente gratos a Dios por revelar sus secretos a sus siervos, los profetas, como prometió en Amós 3, versículo 7. Grandes e importantes acontecimentos de la história de la humanidad, bem como de la história de la Igreja de Dios, foram revelados alguns miles de anos antes. Todo foi escrito para nos ensinar, para nos advertir, para afirmar nossa fé em la infalível palavra profética. Esta é a razão de la recomendação de Pedro em sua segunda epístola, capítulo 1, versículo 19. Temos também a palavra profética mais segura, a la qual hacéis bem em estar atentos como a uma antorcha que alumbra em lugar oscuro, hasta que o dia esclareça e o lucero de la mañana salga em vuestros corazones. É impressionante como as profecias do profeta Daniel e de Juan em el livro de Apocalipse se han cumprido com tanta exactitud. O estudo da Bíblia, especialmente destes dois livros, é altamente gratificante, pois nos situa em el tempo e na história, nos abre a visão para os acontecimentos atuais e nos ajuda em nossa preparação para enfrentar com segurança e serenidade os eventos finais da história da humanidade. Hoje vamos começar o estudo do capítulo 8 de Daniel. Puedo asegurar-lhe que em ele vamos a empreender uma emocionante viagem em el tempo e em la história. Vamos visitar os antigos impérios do Antigo Testamento, vamos visitar a Palestina em los dias de Jesus, vamos acompanhar a Jesus em seu ministério terrenal, vamos ver o surgimento e o crescimento da igreja cristiana e finalmente vamos chegar em nossos dias em la maravilhosa obra que Jesus Cristo está fazendo por nós hoje em el santuário celestial. Então, vamos começar nossa viagem volviendo ao sexto século antes de Cristo, em el año 538, em Babilônia, onde Daniel tuvo a importante visão a que vamos estudar em el capítulo 8. Leamos os primeiros versículos. En el año tercero del reinado del rey Belsazar, me apareció una visión a mí, Daniel, después de aquella que me había aparecido antes. Vi en visión y cuando la vi, yo estaba en Susa, que era la capital del reino en la provincia de Elam. Vi pues en visión estando junto al río Ulai. El versículo 1 de este capítulo indica el tiempo en que la visión fue dada al profeta Daniel. El primer año del Belsazar fue 540 antes de Cristo. El tercer año de su reinado, el año en que Daniel recibió la visión, tiene que ser, por lo tanto, el año 538 antes de Cristo. La visión de que él habla, como aquella que me había aparecido antes, é sem dúvida a visão do capítulo 7 que ele recebeu em el primeiro ano de Belsazar. Como o versículo 1 indica o tempo, o versículo 2 indica o lugar em que a visão lhe foi dada. Susa era a metrópole e capital da província de Elam. Em esse tempo, em las manos de los babilônicos, o rei de Babilônia tinha ali um palácio real. Como ministro do Estado,
empleado en los negocios del rey, Daniel estaba en esta ciudad. Analicemos ahora los versículos 3 y 4. Alcé los ojos y miré, y aquí un carnero que estaba delante del río, y tenía 2 cuernos, y aunque los cuernos eran altos, uno era más alto que el otro, y el más alto creció después. Vi que el carnero hería con los cuernos al poniente, al norte y al sur, y que ninguna bestia podía parar delante de él, ni había quien escapase de su poder, y hacía conforme a su voluntad y se engrandecía. En el versículo 20 de este mismo capítulo, encontramos la interpretación que el ángel Gabriel dio a Daniel de este símbolo. En cuanto al carnero que viste, que tenía 2 cuernos, esos son los reyes de Media y de Persia. Los 2 cuernos representan las 2 nacionalidades que constituían el imperio. El más alto creció después. Esto representaba el reino persa, que de simples aliado de los medos al principio vino a ser parte gobernante del imperio. Las diferentes direcciones en que el carnero hería con los cuernos significan las direcciones en que los medos y persas extendieron sus conquistas. Ninguna de las potencias terrenas les pudo resistir la marcha para la posición a que la providencia divina les había llamado. Y prosiguieron con tal éxito sus conquistas que en los días de Asuero, conforme el libro de Esther 1:1, el reino medo-persa se extendía de la India a Etiopía, las extremidades del mundo entonces conocido. La profecía es plenamente confirmada por la historia, cuando simplesmente dice que esta potencia hacía conforme su voluntad y se engrandecía. Por lo tanto, el carnero del capítulo 8 corresponde al oso del capítulo 7 y al pecho de la estatua del capítulo 2. Y todos ellos simbolizan el imperio Medo-Persia que conquistó el reino de Babilonia en el año 538 a.C. y dominó el mundo hasta 331. Ahora analicemos el versículo 5 al 7 del capítulo 8 de Daniel. Mientras yo consideraba esto, y aquí un macho cabrío venía del lado del occidente sobre la faz de la tierra, sin tocar tierra. Y aquel macho cabrío tenía un cuerno notable entre sus ojos. Y vino hasta el carnero de 2 cuernos, que yo había visto en la ribera del río. Y corrió contra él con la furia de su fuerza. Y lo vi que llegó junto al carnero, y se levantó contra él, y lo hirió, y le quebró sus 2 cuernos. Y el carnero no tenía fuerzas para pararse delante de él. Lo derribó, por tanto, en tierra y lo pisoteó. Y no hubo quien librase el carnero de su poder. El símbolo aquí introducido es también explicado por el ángel Gabriel en el versículo 21 del mismo capítulo. El macho cabrío es el rey de Grecia, y el cuerno grande que tenía entre sus ojos es el rey primero. El macho cabrío venía del occidente. La Grecia estaba a oeste de la Persia. La expresión sin tocar tierra significa la maravillosa celeridad de sus conquistas, de sus movimientos, que se parecía con la rapidez del viento. É interessante notar que esta foi a mesma característica indicada em el capítulo 7 por las 4 alas del leopardo que também representava a Grécia. El cuerno notable entre sus ojos é explicado por Gabriel como el primeiro rei del Império Macedônico. Esse rei foi Alejandro Magno. Los versículos 6 e 7 nos dão conciso relato de la derrumbada del Imperio Persa por Alejandro. Las luchas entre los griegos y los persas foram excessivamente furiosas e algumas de las escenas registradas en la historia são vividamente acordadas por la figura empleada en la profecía. Un carnero de pie
en la ribera del río, el macho cabrío corriendo contra él con todo su furioso de su poder. Alejandro derrotó primeramente los generales de Darío en el río Granico, en la Frigia, y después de muchos otros ataques lo derrotó en las planicies de Arbela, en la Siria. Essa última batalha ocorreu em 331 después de Cristo. E assim puso o fim do Império Persa, pois por esse evento Alejandro Magno se tornou completamente senhor do país. Os dois cuernos foram quebrados, o carneiro foi derrumbado por terra e pisoteado. Pérsia foi subjugada, o país completamente devastado, seus exércitos despedaçados e esparcidos. Suas cidades foram pilhadas e a cidade real, a capital do império, Persépolis, foi queimada. Assim, o carneiro não teve poder para resistir ao macho cabrío, e não houve quem livrasse o carneiro de seu poder. Vamos a prosseguir com nossa viagem por la história, analisando agora o versículo 8 do capítulo 8. E o macho cabrío se engrandeció sobremaneira, pero estando em sua maior força, aquele grande cuerno foi quebrado, e em seu lugar salieron outros 4 cuernos notáveis hacia los 4 vientos del cielo. La explicação del ángel Gabriel a Daniel sobre o cuerno quebrado e os 4 cuernos que salieron, la encontramos em el versículo 22 del mesmo capítulo. E enquanto al cuerno que foi quebrado e sucederam 4 em seu lugar, significa que 4 reinos se levantarão de essa nação, aunque não com a força de ele. O império griego se engrandeceu sobremaneira e se tornou muito grande, mas Daniel viu quebrado aquele grande cuerno quando estava em sua maior força. Alejandro não foi quebrado por nenhum inimigo externo, não foi derrotado em nenhum campo de batalha militar. Alejandro foi vencido por sua própria arrogância, por seu espírito desequilibrado, por sua própria intemperância. O grande dominador do mundo pereceu por falta de domínio próprio. A história nos disse que depois de beber por muito tempo, foi imediatamente invitado para outra orgia, em la qual, depois de beber em honor a cada um de los 20 huéspedes invitados, por incrível que pareça, bebeu 2 vezes o contenido da copa de Hércules, que podia levar mais de 5 litros. Assim foi acometido de uma violenta fiebre e vindo a morir 11 dias depois, em 13 de junho de 323 a.C., com apenas 33 anos de idade. Depois de sua morte, o hermano de Alejandro foi proclamado rei, pero por pouco tempo, pois luego todos de sua família foram assassinados. Então, os principais comandantes do exército, que estavam em diferentes partes do império como governadores das províncias, assumiram o título de reis. Em seguida, começaram a fazer guerras uns contra outros, a tal ponto que, em el curto espaço de 15 anos depois de sua morte, o número foi reduzido a quantos? Não 5, não 3, nem 2, mas 4. Precisamente o número de cuernos especificado por la profecia que dizia: e em seu lugar salieron outros 4 cuernos notáveis hacia los 4 vientos del cielo. O império entonces foi dividido em 308 a.C. entre seus 4 generales principais. Cassandro, que se quedou com a Macedônia e o ocidente de Grécia. Lisímaco recebeu a Trácia e as partes asiáticas del Helesponto e del Bósforo ao norte. Ptolomeu obtuvo o Egipto, a Lídia, a Arábia e a Palestina ao sul. E Seleuco se quedou com a Síria e o resto do domínio grego em el Oriente. Esta divisão em 4 partes foi também representada por las 4 cabeças de leopardo del capítulo 7 de Daniel. Agora, vamos adentrar em um campo controversial.
pero muito gratificante. Um campo que, se entendido corretamente, derrama luz em el passado, em el presente e em el futuro. Um campo que abre nossa mente para a compreensão de muitas outras verdades. Aqui necessitamos sabedoria divina para distinguir a verdade del erro. Aqui necessitamos humildade para aceitar os planos de Deus para seu povo, e individualmente para cada um de nós outros. Leamos do versículo 9 ao versículo 14. E de um deles salió um cuerno pequeno que cresceu muito al sul e al oriente e hacia la tierra gloriosa, e se engrandeció hasta el ejército del cielo, y parte del ejército y de las estrellas echó por tierra y las pisoteó. Aún se engrandeció contra el príncipe de los ejércitos, y por él fue quitado el continuo sacrificio, y el lugar de su santuario fue echado por tierra, y la causa de la prevaricación le fue entregada el ejército junto con el continuo sacrificio, y echó por tierra la verdad, e hizo cuanto quiso, y prosperó. Entonces oí a um santo que hablaba, e outro de los santos perguntou àquele que hablaba: ¿hasta quando durará a visão del contínuo sacrifício e de la prevaricação asoladora, entregando el santuário e el ejército para ser pisoteados? E ele dijo: hasta 2300 tardes e manhãs, luego el santuário será purificado. Como em los símbolos anteriores, el ángel Gabriel também dio a Daniel, al princípio, uma interpretação parcial de sua visão, que la encontramos del versículo 23 al 26. E al fin del reinado de estos, quando los transgressores lleguen al colmo, se levantará um rei altivo de rostro, entendido em enigmas, e su poder se fortalecerá, mas não com força própria, e causará grandes ruínas e prosperará, e hará arbitrariamente e destruirá a los fuertes e al pueblo de los santos. Com sua sagacidade, hará prosperar el engaño em su mano, e em su coração se engrandecerá, e sin aviso destruirá a muitos, e se levantará contra el príncipe de los príncipes, pero será quebrantado aunque não por mano humana. La visão de las tardes e manhãs que se ha referido é verdadeira. E tu guarda la visão, porque é para muitos dias. Note-se que, em la explicação que o ángel Gabriel dio ao profeta Daniel de estes símbolos, este não é descrito em um linguagem tão claro como la hizo em los símbolos del carneiro e del macho cabrío, que representavam os impérios de Medo-Pérsia e Grécia, respectivamente. E com relação à visão de las 2300 tardes e manhãs, lhe dijo que era verdadeira e deveria guardá-la porque seria para o tempo del fim. De aí que irrumpe um dilúvio de nebulosas conjecturas. Há duas aplicações principais do cuerno pequeno de Daniel 8. A primeira é que ele representa o rei sírio Antíoco Epifanes, e a segunda é que ele representa o poder romano. Qual de las duas interpretações é a correta? Qual é a que corresponde com as especificações de la profecia? Qual é a que echa luz sobre outras verdades de las Escrituras? Qual é a que nos ajuda a entender o tempo em que estamos a viver? Analisemos as duas interpretações. Antíoco Epifanes foi o octavo rei de la dinastia de los reis Seleucos, uno de los 4 cuernos del macho cabrío, que governou uma quarta parte do Império Griego del año 175 al 164 a.C. Este rei hizo guerra contra os judíos e los venció. Em 175 a.C., hizo um decreto proibindo a prática de la religião judaica. Em 167, profanou o santuário em Jerusalém, oferecendo puerco sobre o altar. Esta foi uma das maiores afrontas a los judíos, que sempre consideraram o puerco o pior de los animais imundos. Para muitos, este foi a abominação desoladora em el lugar santo. Em el mesmo ano, os hermanos macabeus, liderados por Judas,
empezaron una revuelta contra Antíoco Epífanes. Después de más de 3 años de lucha y conflictos, derrotaron los ejércitos de Antíoco en 164 a.C. En este mismo año, el 14 de diciembre, Judas Macabeo purificó el santuario profanado y restauró los servicios del templo. La reconsagración del templo en esta fecha se tornó una fiesta sagrada permanente de los judíos, hasta hoy celebrada con el nombre de Hanukkah. Por lo tanto, muchos estudiantes de las profecías de Daniel interpretan el cuerno pequeño del capítulo 8 como el rey Antíoco Epífanes que profanó el santuario en Jerusalén. Y las 2300 tardes y mañanas como un período literal de aproximadamente 3 años y medio, desde 167 a 164 a.C., quando 1150 sacrifícios deixaram de ser oferecidos em el templo de Jerusalém, que estava profanado. Assim, a purificação do santuário foi hecha por Judas Macabeo em la restauração de los serviços del templo e sua reconsagração. La segunda interpretação é que o cuerno pequeno de Daniel 8 é um paralelo do cuerno pequeno de Daniel 7, e que ambos simbolizam o Império Romano que hizo guerra contra los santos, el pueblo de Dios, que se engrandeció hasta el ejército del cielo, que se engrandeció contra el príncipe del ejército, Jesucristo, quitó el continuo sacrificio, echó por tierra la verdad e hizo cuanto quiso y prosperó. Y las 2300 tardes y mañanas son simbólicas de 2300 años que comienza en el período persa y se extendió hasta el siglo XIX de nuestra era. Se você está agora confuso, sem entender qual das duas interpretações é a correta, não se desespere, nem se desanime. Essa foi a mesma reação do profeta Daniel. Em el versículo 27, leemos: E eu, Daniel, quedei quebrantado e estuve enfermo alguns dias. E quando convalesci, atendi os negócios do rei, pero estava espantado a causa da visão e não la entendia. Apreciado amigo, Daniel tuvo que esperar meses para entender esta parte de la visão, mas graças a Deus la entendió porque Deus lo revelou. Assim que não temos que esperar meses como Daniel. Deus nos ha dado abundante luz em sua palavra para entender as profecias. Não necessitamos viver em tinieblas. Penso que meu querido ou querida oyente está curioso ou desejoso de conhecer a verdade. Afinal, qual das duas interpretações é a correta? Le invitamos a que esté com nós amanhã, em este mesmo horário, para conhecer a verdade sobre esta visão, tal como foi revelada por el ángel Gabriel. Hasta amanhã. Te espero. Oremos. Bondadoso Padre, estamos agradecidos porque nesta noite tivemos o privilégio de estudar as profecias, de estudar a profecia de Daniel capítulo 8. Agora, Senhor, necessitamos iluminação de tu Santo e Buen Espírito. Ajuda-nos, Senhor, a entender e também a nossos ouvintes para que amanhã esteja com nós outros, para que possa entender que interpretação é correta. Aqui representa o cuerno pequeno. E que influência há com o tempo em que estamos vivendo. Por lo tanto, Senhor, ponga em nosso coração o amor ao estudo de tu palavra e também o desejo de compreendê-la e viver em harmonia com tu palavra. Seja conosco nesta noite e nos dê a todos uma boa noite. Em nome de Jesus oramos e suplicamos estas bendições. Amém. Para mayor información, visite www.verdadisalvacion.com. Si tiene preguntas, escríbanos a la dirección electrónica info@verdadisalvacion.com o llame a la línea 310-204-1844. Visítenos también en la página de Facebook en www.facebook.com/Verdad y Salvación. También en YouTube en www.youtube.com/Verdad y Salvación.
llame a la línea 310-204-1844 o escríbanos al programa A Verdad y Salvación, P.O. Box 7646, Redlands, California 92375.